لا يدرى وي يوم البرتان هاي ما لما بولتيكا ثمني منقصتي تو إذا ndagenne adiko akadina jiti zanna tayo atikufte lene jere kabi ol kabesa to sikabu fiba fara rakkanne wallahi ay namma mara kata mangisti tayo weda ndagenne akasi allah bara yartin ki yakur rave ka umale ko fin kam e ka ngono makati jolen wari politika nyone amara guya thadi waljala boyaji ni baraka egadda waye biyya keenya kana namoota guguddaa biyyi qabdu Tigirraa Amaararraa Oromoorraa waliin fidee mariisisee makkatti bakka mucaan gurraachi biyyoo maqaa taa'e mootummaa ta'uuf yaani namni kennan beeku si dabalatee beekta. Amaarri fagootti nama keessatti argiti yaada namaa makkatti bu'aa jirti kun guyyaa lama sadiin kana tiktookiin seennee. Hin seennee baradhaa akka macarraa ta'e nufe malee. Amma ati seentee seenuu baatte. Ishee. Jaartiin nama tuffatuun amala isiiti. Ana baqataa miti jaartiin mootummaa Faransaayuun kabaltee argite mi viidiyoo? Laa sun barri jaalaluma walii dhageeffadhu. Argite moo agarre viidiyoo? Hin agarre sanallee warra waan akkanaan argu bara ishee. Jaartiin abbaa manaa tuffachuun amaluma dubartiiti. Ishee. Ati na tuffadhinnallee dhiisitta anamma bara 2030tti mootummaa ta'uuf deema waggaa sadii booda. Gaafa mootummaa ta'e maal sii godhame siidaa eessa fa'aatti sii dhaabu himadhu dafii amma gizee mootummaa ta'e biizidha. Haqateetuu sii guutuu hin dhaqqabu. Naannoo hundarraa rakkoo natti himan. Kun asfaaltii akka galchuuf barbaada. Kun akka bishaan galchuuf barbaada. Kun akka mana kennuuf barbaada. Bakka hunduu yaada garagaraa barbaada waan ta'eef yeroo san hin dhaqqabu amma osoo mootummaan taane ammuma himadhu. Gaara Cilaaloo sanatti siidaan haadhaa namni hundi dhufee daawwatu. Wallaan maal taate isaan haadha seenaati. Akka ol fagaatee mul'atutti namni yoo ol beesu yoo gadi dhaabbate isaa argu fagoorraa illee haa argu. Siidaa gaara Cilaalootti siidhaa baqqee kenna walitti. Turistoonni ati daawwatani? Dhuftee bakka na haa daawwattu. Zabanni zabana na argaati bar. Guddi koora. Uummata akka osoo saba kanaan dalagiin siidaan siidhaafama. Warri fooloo na godhe hundi miliyoonni tokko kurii bisagalii kun ijoollee Oromoo qofa. Alaabalataa jarri keessan kan jara wajjin ብዙ ሪሌሽንሽፕ የለንም ከእናንተ ልጆች ጋር ቋንቋም አልችልም አለቀ። ቺክም የለኝም ጊፍተርም የለኝም ከናንተ ገርል ፍሬንድም የለኝም። ተከታታዮቼ ኦሮሞ ናቸው። ሚስቴ ኦሮሞ ናት። ልጆቼ ኦሮሞ ናቸው። ሀገሬ ኦሮሚያ ነው። ህዝቤ ኦሮሞ ነው። አለቀ ደቀቀ። አታልቅሱ በእናታችሁ ይባካችሁ። የኔን ወዳለው የእናንተን አከብራለሁ በመጨረሻ ማለት ነው። እኔ የኔን ሃይማኖት ወዳለው የሰውን ሃይማኖት አከብራለሁ። የኔ ነገር ወዳለው የሰውን አገር አከብራለሁ። ገባችሁ? የኔን ቋንቋ ወዳለው የሰው ቋንቋ ደግሞ አከብራለሁ። እንከባበር፣ እንተጋገዝ፣ በብላት በስራት እንኑር ነው። ይገባችኋል? ከገባችሁ ገባችሁ፣ ካልገባችሁ ገደል መግባት ትችላላችሁ። አለቀ ነው። አማርኛ ነው። መከባበር መተዛዘን ይኑር። አትሌት ጥሩ ሰው ነው። ሰውን አይነካም። አትንኩኝ፣ አልደረስኩባችሁም፣ አትድረሱብኝ። አለቀ አለቀ ደቀቀ። እኔ እንኳን የእናንተን ጊፍት ተውና የእናንተን ጊፍተር ተውና ለኛ ጊፍተሮች አላሽቃብጥም ላልኩ ነው። ጎጎን ያፋን ኦሮሞ አክቲነ ማረፍታ ጀራኩ ወረቦሮ ቤር ኦሮሞ አማተረፉ ፊ ነዶ አዲር አማራ ኦልቀቡቱ ዩበሬ ቤር አማራ አማተረፉ ፊ ዲራ ቤር አማራ አማተረፉ ፊ ነዶ ተነታ ዲር አማራ ኦልቀቡዱ ናረፋ ጀራከና ኢቲማራ ወራ ማለባ ገረፍት ውሻ ጀራት ይማራ እና እንደዛ ነው። ከገባችሁ እንከባበር። እዛው በሁማኒቲ
የአንድ ሀገር ልጆች ነን፣ እንተዛዘን፣ አለቀ። ከዛ በተረፈ እኔ እንደዚህ ምል ሰው አይደለም። ቀጥታ ነው የኔ መንገድ፣ ቀጥታ ነው። የራሴን ነገር ወዳለሁ፣ የሰውን አከብራለሁ። በሁሉም ነገር ላይ ማለት ነው። በሁሉም ነገር ላይ እኔ የራሴን ወዳጅ የሰውን አክባሪ ነው። የራሴን ወዳለሁ፣ የሰውን አክብራለሁ። እዛው እንከባበር። እሺ አታርቅሱ። እና ዮኒ ማኛ ምናምን እና አማራ አኪላ ምናምን ብዙ የአማራ ኤሊቶች አታልቅሱ። አለቀሳችሁ አላለቀሳችሁ እኔ የእናንተ ቋንቋ ምን አገባኝ? የት ነው የምንገናኘው? በዚህ መንገድ ተቻችለን ብንሄድ ይሻላል ነው። አከፊ ጆሌ አፋን ኦሮሞ ዱበቱ ታዲያ ደምቴ አማራ ሁሉ ራፍቱ ሞቱ ብሎክ ደሪ አዘላ ጥላታ ከኔ አረሳሊ ታይመን ውሾች እናታቸው ወርት ብሎኪ ጉረላ ኦሮሞ አዘላ አፋን በንቶ አማሮጂ ብሎክ ሰሮት በር ኦሮሞን ቱንገሪን ተአማራ ጫላ ዲነቱ ይራባ ሙጅሪም ወላሂ ተአማራ ጫላ ዲና ሲበለቱ በርባዱ ይራ ገሪን ጀቹ እንደ ያርቲ ላይብረሪ ጀትን ተሲ ፖለቲካ አለፈና ለምትኒ መራቴ ለተሲ ፖለቲካ ላይብረሪ ማላንጂ ማኑዛል ኢፍታ ፖለቲካ አታ ይራማል ጎታ ማ እሲቱ ሞቲ ታራሚ ጃርቲ መንግስት ይገሩ ጃርቲ መንግስት ይበር ማልታቲያት ዋዚቲ ማየሬ ተዳለ እሺ አራም ቆፋና ዱኩባ ክላሲክ ይቡለ አተለ በከከይ ቡል እሺ ጋሩ ሞሂዲን በከከና ዱኩባ አካዋን ዱበርቲ ነጭኒንተ አየ ቦደ ማርከ ይዘት ሞክሲ ወላሩ አስማራት ኡመተ ብረት ቅያማ ዮ ቡተለ አቡቶ ማለት ከወርጓ ተነዱ ኩሪ በከን ኩሪዲ ማልቱ ስንጭኔን ዋለ ሳሲ ከበሳቲ ከነ ቁፋን እንጅሮ ስላ ከነ ቁፋራ ማይን ቁፉምቱ ሱን ወይ ሳዱ ፈሬ ኑናጋዳ ቁፋራ ሳዱ ፈ አትጋቢ ነው ትጋባ ነው ትጋቢ ብራማ ነው ጋባ jechuun bakka qufaan dhufee yoo barree nama isin madeesse wallaallu jenneeti bar maal beekan qufaan I think waan hafuurri tajaajila oolu qufaan namoo hunda qufaadha kaayidhiin na ciniinu kana giraa hidhiin na dhukkubu kana giraa natti kan irri bakkeessa akka huccuu ofirraa dhiite na laaluu dhufte moo fayyama rabbiiti fayyama rabbiitiin qabamne moosi tuuffata akka ofirraa dhiiteen dhukkuba abbaa mana kiyyettee na laaluu dhufee achi na ciniine wallaale bara siingalle gaafin akkanuma bari dhiirrigaa haa ta'u gaayee adabamtaa fira qabdaa geemi taphannu wiini wayyoo qabaat wiiniin qabdaa wiinii qabdaa Wini faranji tokko kuma 50 narraa balleesse. Maal godhare afuriif 30 tokko wini inshallah abaaboo sadii qofa bira ol dabarseetu maan namarraa fuudhee yeroo hunda sababa anaatiif nama wallala. La si adaba adabbi. Wallahi. Edda sababa kan koo nama wallale. Guyyaa tokkollee sababa kan koo haadha faate wal fixe. Atummaan fira argattee nama mootee nama wallolta. Wini balleessinan engadda gara laafoo wini 40 wayirraa fudhanne wini gara 50 wayirraa fudhanne kottu wallahi kisi galcha tapi wala warri mana kan keenya warra wini balleessi warra bukadulla yani hundi keessan mamado jaartin tiyana mooyin jettu wandi akka dhiira urgaa'u qaba jaartin tiyya yaa rabbi warri mana kan kooti kun yoo kaan callistanii teessu Hondi keessa lubira daran kuno la wallahi mana kana jaartu listanii teessu namni waa isin jedhan jiru. Me barbaadu jaartii